Обогатитель фабрикаһына төшә бит инде мелкая фракция. Пускайте, пожалуйста, я обращение. Ана шул фракция оса ул. Обогатительдан сыҡҡас, теге нәмә, тирмәндән. Ана шул весь осоп бөтә, әллә ҡайҙа. Унан вагондар килә, вагондарға тейәйҙәр, унан опять вагондарҙы таҙартһа, опять оса весь саң. Ага. Вот, рәхмәт вопрос өсөн, ағай. Беренсе, значит, әйе, фабриканың эсендә баҡыр ваҡлана. Но беҙ әйттек, что вот ана күрәһегеҙ, крыша, вот наверху на кровле обогатительной фабрики стоят аспирационные установки. Беҙ аны высокоэффективно пыль эту эсендә улавливаем, и на сегодняшний день степень очистки составляет 99%. Шунан был вопрос булған, фабриканан сыҡҡан ваҡланған, ну, байыҡтырыу ҡойроҡтары называется. Алар саң осмай, сөнки алар һыу менән сыға, хвостохранилищеға һыу менән сыға. Һыу эсендә алар оседают, а өҫкә сыҡҡан осветленный һыу атала, обратно кире китә на обогатительную фабрику. Шуңа саң шул процесстан просто быть не может.